sendirian. Gue sampai belum ngojek. Udah Pur, lo sabar aja, lo ngojek aja kayak biasa. Sambil berdoa dah. Doanya apaan? Mudah-mudahan lo di jalan kagak ketemu polisi yang lagi razia. Bill Gates lu, Jack. Gak paham lu. Mau kemana lo? Warung Haji Sodik mesen kopi pahit. Pahit banget atau pahit aja? Pahit aja. Pahit banget aja, Pur. Ah, bodo amat, Jack. Wah, tasnya bagus-bagus eh. Aku sampai bingung mau milih yang mana. Merah, iki. Coba dulu ya. Boleh. Aku pilih yang ini aja. Yakin? Yakin. Yang ini juga bagus loh buat Mbak Yuni. Coba lihat. Wah, iyo Je. Ini salah satu warna kesukaanku juga. Ya udah, ambil dua-duanya aja. Jadi pakainya bisa ganti-gantian. Emang boleh? Boleh, yang penting lancar cicilannya. Ya udah kalau gitu, aku ambil dua-duanya. Ya, sek, tak kantongin dulu ya. Aku tak pulang dulu ya. Mau kemana sih kok buru-buru? Aku ini lapar, Je. Tadi itu udah habis beli gado-gado, tapi belum sempet tak makan. Ya wes, tapi jangan lupa cicilannya awal bulan loh. Ya wes, pokoknya tenang aja. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, Oh iya Mas, plat nomornya udah jadi. Udah dong. Ini Mas, ah, Udah dari tadi jadinya. Ya setengah jam yang lalu lah. Jadi bikinnya cuma setengah jam. Iya Mas, emang kenapa Mas? Tahu gitu tadi saya tungguin. Mau dibantu masangin apa masang sendiri Mas? Pasangin dong. Tapi gratis kan? Iya gratis, cuma ongkos bautnya aja 6.000. Oke. Ini plat nomor depan yang lama mau disimpan apa mau dibuang Mas? Udah, buang aja. Apa kalau mau ditempelin di gerobak mie ayam juga boleh. Udah ada yang baru ini. Serah lah. Kali aja, ada keperluan lagi di rumah. Enggak penting. Ya terserah lah. Bos. Apa? Saya punya ide yang cemerlang, Bos. Apa? Bagaimana kalau Bos mencari pacar fiktif? Pacar fiktif. Maksud lo apa? Ya, kayak pacar pura-pura begitu, Bos. Seolah-olah dia itu pacarnya Bos. Akan tetapi dia bukan pacar Bos. Emang ada cewek yang mau jadi pacar pura-pura gua? Ya, asal Bos mau membayarnya, pasti banyak yang bersedia, Bos. Kalau mesti bayar, gua kagak mau. Laris. Plat nomor beda baru dong. Plat lamanya lo bawa. Ngapain? Terus plat yang lama kemana? Gue tinggal di tukang plat. Gue suruh buang atau kalau mau ditempelin di mana serah. Pur, lu gimana sih? Ini plat yang lo pakai sekarang cuman sementara biar kagak ditilang polisi. Besok baru lo urus plat resmi keluaran Samsat. Nah, ini plat lama lo bawa buat tuker plat yang baru. Lu gimana, Jack? Kok nggak ngomong toh, yo, yo? Lah, ngapa nyalain gua? Lah kan gue gak tahu. Mana gua tahu kalau lu kagak tahu? Ya lu inisiatif kayak ngasih tahu kek. Ya kan gua kagak tahu kalau lu kagak tahu. Ya, ah tahu aja kah? Mau kemana lu? Ah tahu ah. Purno, Purno, Pak. Gas? Bagas? Gas? Aduh, kayak bocah nang ngendi toh? Ya. Mas. Ini tukang bikin plat nomornya udah tutup dari tadi. Baru aja pulang. Kenapa, Mas? Nggak apa-apa. Bos. Saya punya ide yang lebih bagus lagi, Bos. Ide apa lagi? Bagus kagak? Insya Allah, Bos. Yang ini pasti akan berhasil. Apa ide lo? Begini, Bos. Bila mananya Bos mengajak Bos untuk pergi melamar Emput, Bos pura-pura sakit saja. Ide lo jelek. Jelek di mananya, Bos? Gua orang yang kagak suka pura-pura. Apalagi pura-pura sakit. Maafkan saya, Bos. Push up lo. Satu. Kenapa lu? Kesel gue. Kesel sama siapa? Kesel sama lu, sama tukang plat, sama diri gue sendiri. Emang lo udah ke tukang plat? Udah, gue mau ngambil plat yang lama, taunya udah tutup. Cak, kalau lu ketawa toh yo yo. Gara-gara gue ngurusin plat seharian, gue sampai belum ngojek. Udah Pur, lo sabar aja, lo ngojek aja kayak biasa. Sambil berdoa dah. Doanya apaan? Mudah-mudahan lo di jalan kagak ketemu polisi yang lagi razia. Bill Gates lu, Jack. Gak paham lu. Mau kemana lo? Warung Haji Sodik, mesen kopi pahit. Pahit banget atau pahit aja? Pahit aja. Pahit banget aja, Pur. Ah, bodo amat, Jack. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Yuni, ada apa, Bu? Bagasnya ada di sini apa enggak, Al? Nggak ada, Bu. Bagas sudah pulang. Emang nggak ada di rumah? Enggak tuh. Alia tahu enggak Bagas main kemana? Alia nggak tahu, Bu. Maaf ya. Ya udah, enggak apa-apa. Kalau gitu Ibu permisi dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haji Sodik mana? Lagi ke warung. Katanya sih beli gula. Mau ngopi, Mas Pur? Iya, kopi pahit. Ya udah, nyeduh aja sendiri. Gak pakai gula kan? Bagas, kamu itu loh dari mana aja toh? Bagas tadi mau main ke rumah Budi, Bu. Lah terus? Tapi Budi nggak boleh main. Harus belajar kata ibunya. Kamu udah makan apa belum? Udah, Bu. Lah, kamu makan di mana? Pakai apa? Tadi ibu kan udah beli gado-gado buat kita makan berdua. Gado-gadonya udah Bagas habisin, Bu. Tapi Bagas masih lapar. Iya. Untung lu datang ke sini, Pur. Dari tadi gue tungguin lu. Emang ada apaan, Pak Haji? Iya.